Okay, let's go. What's up, viewers? So, before tayo magsimula guys, bike check muna. Mikos 4-piece bar. Mikos handle grip. Oh, so masakit. Nailupak. Mikos steam. 45 degree angle. Sexy fork. Parang si First Lady ng Pinas. Sexy fork. 45 offset. 48 spoke. Mikos rim, mabilis masira. Mikos tire. At Cobra frame. Yan, Cobra. Iwan ko lang guys kung saan aabot yung bike na to pag tinira ko. At Mikos pedal. Naku, ang sakit nito guys pag mapahalo sa tuhod. Mikos crank. Tapos Mikos full length chain. See? Yung chain stay nya, di ko alam kung ano sukat nito. Nasa 13 yata. Mikos rear. Yung ano pala nito, yung hub naka foot brake. Hindi siya ma-back wheel, gano'n no. Yun ang mahirap. Kasi naka foot brake. Wow, may ano pa siya oh. May tawag dyan. Pangit naman ito. Mikos set. Yan. Ubidal set post. Ito yung set post niya oh. Naka ano ba yan? Nakabali. Yan. Mikos gulong. Tapos may Mikos tayo na pegs. Yan. Alright. So, yun na guys. Na bike check na natin yung bagong lumang bike natin. Oh, grabe. Pinapawisan na talaga ako guys. Guys, so siguro na tayo mag-trek. First trek guys, manual. Basic lang muna tayo guys kasi susubukan natin yung kung saan naabot yung bike natin. Manual lang muna, manual. Okay, let's go. Nasira agad yawa. Oh my god. Yawa, nasira. Wala guys, patay na agad yung bike natin. Oh shit. Nasira agad yung rim. Sabi ko na, Mikos lang to eh. Bye bye. Putang ina. Yee.